Mé tchézo. Qui lo vi lo conteur? É bin, vo-z-é liu lo conteur, lo déré conteur que l'ire chosic do tchoutin. Fo ancor longtin, longtin no-z-alin lo publiyé. D'ora en lé, lo piu rude possibio, y é za quauque papé, se vo-z-é otse a deur, bin, lo conteur po longtin, ve fo me deur, me l'invouyé, é pu, véré, vo-z-é liu que po lo tchoutin, sé pa se vo-z-é bin contin, mé y a 24 foyé, é pu que le-z-otro iadze, y en avé rin que 20. Ma su bin contin d'en avé on pou piu gro que le-z-otro. L'é normal. Apré lo protchin, vo-z-aré, pardon, vo-z-ara assebin lo bulletin de versement po l'abonnement 2010. L'abonnement, se vo voyé rin que lo patoué, l'é 15 francs. É pu, se vo voyé assebin la traduchon po vo-z-édjé a comprindre lo patoué, l'é 20 francs. Pu vo deur que su bin contin de vère que lé y en a permi le-z-aboné, lé y en a 26 que n'an pa faute de traduchon. Avoué le-z-élève do cor de st'ivèr, can saran bin lo patoué, é bin, croyo que lé y en ara moué de pieu que n'aran pa faute de payé 20 francs, mé que poran se contintâ de payé 15 francs po sin que comprindran lo patoué d'Estrà. Qu'est-ce qu'il faut ? Attendez voir. Lé y a rin dan l'ordre do dzor, ma vo vu parlâ de-z-aleçon. Po st'ivèr, le-z-aleçon a di ti le 15 dzor, te voyé deur otse ? T'as levé la main. Non, l'é pa, l'é po, ah, bon. Raccourci mé mèn. É bin. Po sin que fa na raveur do diâble. Po st'ivèr, lé y a 36 élève. É pu le-z-aleçon son lo delon, lo tantou é la veillâ, lo demâ tantou é veillâ, lo demicro tantou é veillâ. Vo rappelle que lo demicro, lo tantou, l'é on pou pu. Lo pou pu, l'é pa pénozan comme la vêtre royale, ma l'é a Betsilivien, c'est le café populaire que croyo que to lo canton cougnè bin. Un bel bondzor. Bondzor. Ah, no-z-in deu que t'iron novi permi no, é pu no voyèn te baillé la babeuille po te prézintâ, deur ton non, é pu you te demoure, sin que te vo, te pou demezâ en fransé se te vo. D'accord. Alors, je m'appelle Daniel. 7 novembre 1931, c'était l'autre samedi. Voilà, te cougnè pa. Te cougnè pa, te pou, et puis, bourgeois de Chexbres, domicile est bourgeois de Chexbres. C'est le seul chevalet bourgeois de Chexbres. Je vous explique pourquoi. Parce que nos ancêtres, Jean Abraham et Jean, ont acheté le patrimoine du château de Crausaz aux de Crausaz, ceux qui ont vendu Davel aux Bernois. Ils étaient la solde des Bernois. C'est pourquoi on est venu bourgeois de Chexbres. Autrement, les chevalets sont de Rivaz, Puidoux, Saint-Saphorin, mais nous sommes la seule famille bourgeois de Chexbres. C'est un honneur, hein. On a le château sous nos abris. Tsantâ se bin, l'è venu tsantâ avoué lé Sansounet po prindre contact avoué lé patézin. É pi ora, l'è asse bin mon élève do micro, lo tantou. C'est bien. O po pu. O po pu, oui. C'est sympathique. Merci.